Baxantinoyi roduuwu, annuwu, amuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Mootichu kaa'leenna techono Daanieeli maxaafi aana assine hee'noommota tonaa mitikki xiinxallo Daanieeli fooliishsho tonnete aana assineemmota yaate haa'ne aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Ani Wodiidi Koorira Suwon yinanni katamira hee'reemmo. Paaster Beyyeneno Kanadaho Edmenteni katami hee're Maganu qixxeessino tekinolojete doogoyi tenne xiinxallo assinanni hee'noommo. Mootichu fajjo ikkiro ki'nerano danchu dani yannate iillitawo yine ammanneemmo. Maganu maassaminoha ikko. Baxantinoyi roduuwa wo'ma woyite qummi assineemmo'nente gede tini xiinxallo tini Maganu sokka duuchaho iillitaa gede Facebookete, YouTubete like, share assa habbinoonte. Maganu maassamo. Techo xiinxallonke From Battle to Victory ከጦርነት ወደ ድል ወይም oluyi qeellete widira yitaate qummeessa nabbambe xiinxallonke widira sufankera albaanni Maganu albaanni shinqeemmo yannaati huuccattote. Maganu xiinxallonke maassi'rawo gede, daganke, gobbanke, baattonke la'awo gede, addi assineno lowo manni heeshsho muli kisainoha korona 19 woyim korona tonaa honse yinanni xibbano Maganu lae oososi aaninni hoolawo gede huuccattote shinqeemmo. Ane leyo Maganu alba huuccidhino. Annankenna Mootichanke, baxillaanchonke, xaa geeshsha agaroottonke, bayira baowe gatisoottonke daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke, dininke xalallei, dininke ogimmai, dininke kaajjilliiti ate albaanni qaalekki fanneemmohuna maarokki, baxillekki, ate egenno, ate ogimma, ate kaa'lo hexxo assi'neetina tenne baalateno su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke xiinxallonke maassi'rattora, paasteri addi asse roso hare shiqaa woyite kaa'lattosira, anino borojjichokki la''attoera, macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ate hasidhahe coyi aana baala ledonsa ikkitayi kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke xaa yannara korona tonaa honse yinanni xibbi duuchawa mannano gama amadino. Hakkuyinni roore dadillenna yaaddo kalaqinona ati oosokki la''attora xibbuyi baxxaare hooggiyore ati sheshifachishattora xibbu aana nooreno ati hossattora xibbu waajjay dadilli nooreno baala ate wolqay ate jawaantey towatattora huucci'neemmo. Hakkiintayi noore addi addi daninni konni xibbi aana loossay noore baala la''attora, diwattora, kaa'lattora, gatisattora huucci'neemmohe. Gobbanke daganke addi lai, xiinxallonke maassi'ri, Yesuusi su'mi ameen. Techo xiinxallonkera qummeessu base noohu Daanieeli maxaafa tonaa tonnenna tonaa honsete aanaati. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. Peace be unto you. This is Bible study from Ethio Agape Bible Study. We are enjoying being blessed by amazing study on the book of Daniel. Today is study lesson 11, mainly based on Daniel 10. I read the memory text, but the main study goes in Sidama language. As we always say in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages, it is available. on the sites we mention at the beginning and end of our study. You can simply Google and you can get amazing studies, the text, video, and many other materials. Today's memory text is taken from Daniel 10:19. I read from New King James Version. O man, greatly beloved, fear not. Peace be unto you. Be strong. Yes, be strong. Praise God for this great heavenly voice which came to Daniel, but which also is always coming, even now, even today, to each of us. በጌታ የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች፣ እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ዳንኤል ምዕራፍ 10 ላይ ነው ዛሬ ጥናታችን የሚያተኩረው። ዳንኤል ምዕራፍ 10 ቁጥር 19 ላይ የመግቢያ ጥቅሳችን ይገኛል ማለት ነው። ትምህርቱ ዳንኤል 11 ነው። በዋናነት በሲዳምኛ የምናጠናው ይሆናል። ነገር ግን የመታሰቢያ ጥቅሱን በአማርኛ እናነባለን። በእንግሊዝኛ እና በአማርኛ ያንን ብቻ እናነባለን። ነገር ግን በእንግሊዝኛ፣ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ፣ ሌሎችም ብዙ ቋንቋዎች ድረገጽ ላይ ይሄው ትምህርት በተለያየ አቀራረብ አለ። መግቢያና መጨረሻ ላይ በምናሳያቸው አድራሻዎች ልታገኙ ትችላላችሁ። እባካችሁ በምትችሏቸው ቋንቋዎች እኛ ጋር አጥኑ፣ ለሌሎችም እንዲደርስ ፌስቡክ፣ ዩቲዩብ ላይ like፣ share ማድረጋችሁን አትርሱ። ጌታ ይባርካችሁ። ዳንኤል 10:19። እርሱም እጅግ የተወደድህ ሰው ሆይ፣ አትፍራ፣ ሰላም ለአንተ ይሁን፣ በርታ፣ ጽና አለኝ ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። ይህ ከሰማይ የመጣ ድምፅ ነው ለዳንኤል። ግን ለዳንኤል ብቻ አይደለም፣ ለአንቺ፣ ለአንተ፣ ለኔ። ሃሌሉያ። ይህንን ጥናት በሙላት ከኛ ጋር እንድታደርጉ በምትችሉት ቋንቋ እናደፋፍራችኋለን። ወደ ሲዳምኛ ጥናታችንን እንቀጥላለን። Baxantino roduuwa, Maganu maassamiha ikko. Daanieeli maxaafa albano addi addi kaayyora la'noommo, beetekiristiyaanete annu annu xiinxallinayina, tenne xiinxallo aana Maganu addi xiinxallo, addi hedo aanni noonke, addi caabbicho xawisayi noonke. Su'misi maassamiha ikko. Techo qummeessinke Daanieeli 14th aana noohu togo yawo. Isino, lowo geeshsha baxamootto mancho, waajjitooti, keeru atewa ikkohe, jawaati, kaajji yiie ya. Maganoho bayiru galati iillosi. Tini Daanieelira gorduyi daggino huurooti. Kayidi Daanieelira callaati. Atera, anera techono Maganu yaanni noonkete. Waajjitooti, keeru atewa ikko. Aye coyi giddo sa'ayi noottoha ikkara dandawo. Doyissinohe duduwi koronuha ikkara dandawo. Aye coyino ikkara dandawo. Kayinnilla waajjitooti, keeru atewa ikko yaanni noonke. Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu, Daanieeli qatumanna huucci'ranna anfeemmohu di umi yannaraatina, hanni galagale addi huuccatto Maganu albaanni shiqawo assisi coyi maati? Maa haareeti Maganu albaa shiqinohu? Haransite worattonke. Daanieeli maxaafa honse la'neemmo wote, Ayihudootu gobbansa higgaa gede uyinoonniti masaalo no. Lamalaawu diri gedensaanni gobbansa gara higgawo yee Maganu eonsahu qaalu noona. Lamalaawu barri goofiwota Ermiyaasinna wole maxaaffa nabbawe afihu gedensaanni, Maganu xa taaga oosokkira yiittohu lamalaawu barri, lamalaawu diri goofiwona gobbansa higgawo gede ati assi yaanni Israeelete ooso gobbansa higgara huuccinota la'neemmo. Tonnikki fooliishshorano xa hatti huuccatto duurtiyo huuccanna la'neemmo. Tenne huuccatto mayira huucciyoro isi dikulihona, kayinni xa tenne yannayi Israeelete ooso gobbansa higgiyo gama harate hasidhuri hadhiyo. Hadhuhu gedensaanni hadhu wote nugusu Qiroosu woraqata dabdaabbe borreesse uyeennansa fiqaade afidhe diigaminoha katamansa galagalte mintara, diigaminoha Maganu mineno mintara fajjineennaati hadhino. Agartaare nafa uyineennaati hadhino. Hadhe hakka martu gedensaanni marte looso jammartino. Diigaminoha katamansa huxxa galagalte huxxa jammartino. Hakkawote akkawaawete heedhaari wole daga ka'iyonsata la'neemmo. Balaxxe dagge xa konne huxxa huxxitinanni wote kaa'lineemmo'ne ninke mitteenni huxxino yitino. Di insa kaa'late hasidheetina mereeronsa e'e kuni loosu loosamaakki gede assateeti. Mereeronsa e'e hasaawansa amaalensa macciishshateeti, gungiissitaraati. Israeelete ooso taaga wole daga ledo, Magano affinokki daga ledo mittimma kalaqansa abbitewore affino daafira taaga wole daga ledo, Magano ammantinokki daga ledo mittimma kalaqansaati qafadante hadhawo gede assitewonsati. Xa galagalte hattee soro ledate diafidhino. Dee'ni, Maganu mine uminke mi'nineemmo, ki'ne kaa'lo dihasiissaanke yite gibbino. Hakkuyi gedensaanni tini diinnansa akkawaawenniri digoxxinonsa. Saantete nafa woxe kaffalte amaaltaare wortino. Amaalete mageeshshi geeshsha hajantinoro la'ne. Woxe kaffalte egennaamma maltaare wortinota la'ne. Goofimarcho konne looso uurrisaakkita affote nugusunniwa sokkiyo. Kuni manni albira konne katama mi'niro, beete meqidese mi'niro, atera diajajamaahe. Xa ate dogayi no yite galagalte nugusu hassaawesi soorre uurrisse yaanno gede assitino yaate. Na nugusu insa tiota macciishshe loosu kuni uurrona yii. Uurrona yii wote xa Hage maxaafa la'neemmote insano hexxonsa murte Israeelete ooso gamu uminsa mine mi'na jammartino. Wona Maganu mine minnara abbino uduunnicho nafa haqqe nafa uminsa mine mi'nate hatte haqqe nafa uminsa mine mi'nate xaqqa'mitinota la'neemmo. Daanieeli tenne macciishshino. Israeelete ooso Ayihudootu noo gara macciishshi wote taaga macciishshi Maganiwa huucca jammarino. Daanieelinna huuccatto horo dibadanta. Daanieeli huuccattote manchooti. Huuccattote ammana manchooti. Nugusunnita haaqe goxewa hee're haaqe haaqe kuleosihu hatte haaqe leelteosihu huuccattotenni haaqete tiro mitiri ikkawotanni Maganunniwa shiqeemmo yaanno mancho. Xaano Maganunniwa huuccanna la'neemmo. Daanieeli Maganunniwa huuccote huuccattosira qolo rakke didaggino. Hiitto ikke huucciro kulayi sase lamala wo'ma dancha sagale diitoommo yaanno. Dancha sagale diitoommo, buudhinayireno zayite dibuudhoommo, qiwaate dibuudhoommo yaanno. Hatte saatera tini qiwaate zayite buudhinayiti bisu Foole abbaakki gede bisu mucci yaanno gede buudhinayi zayite ninkewa buuro buudhinayi gede yaate. Kuni manchi beete mangistete nugusu heeraawa heeraa manchooti. Kuni manchi dureessa manchooti. Faffeenna heeraa buximate qarraminoha dikkino. Mittu barrino albisi kolossi yaanno mikinaati dino. Hagiidhe heeraa manchooti. Xa hattee zayite buudhinayihu hagiidhinayi woteeti. Hagiidhinayi wote buudhinayi. Hagiirru malaateeti. Xa hagiirsiisaari dino yaate. Gobbasi daafira macciishshiori hagiirsiisaare dikkino. Ayino wolewa hee're gobbasi daafira danchare macciishsha hasi'ranno. Ninkeno gobba hee'noommo wote tewo ma ikkikka yinanniiti galleemmo. Koshshi yaanno keero wodaninke masaa. Wodaninke masaa. Na wolewa gobbasi agure fullohu ikki wote gobbasira danchurichi ikkaraati hasi'ranno. Na Daanieelino isi danchawa ofolle ikkiro mittuno isira xeosiri nookkiha ikkirono gobbasira dagasira lowo geeshsha qarrama manchootina dibuudhoommo maricho durummo yaanno dancha sagaleno ditoommo buudhinayino dibuudhoommo xajjeno maalano ditoommo yaa horo sagale itikki dixoomiyo diqatumiyo sase lamalana kayinni bashsho itawo sagale faffote yannara intayi sagale ditiyo. Uddano uddiriyona bashsho faffote yannara uddi'nayi uddano diuddiriyo. Maganu ledo sayi keeshsho yaate sayisaano. Mito mito wote huuccattonke angaana diggawo. Huucci'na hee'neenna hii'e diyaa Maganu. Keeshshitaa wote. Huucci'neemmo wote sharrote aana hee'noommota afateeti hasiisawo. Sharramma hee'ne. Hakku huucci'noommori ikkakki gede sharramaahu diinuno badheenni. Woy Maganu minira Maganu mini fuleyo beettisira huuccirawo anni nooro wolu badheenni hakkoye mini fule ha'no beetto hadhooti hadhooti yaanni maccate coyiraahu no yaate. Sheexaanu sharrosi ledooti. Kawaanni Maganu ayyaani higi higi yaannosi, ka'aanni higgooti higgooti yaannohu noosi yaate. Sharrote bushunna danchu mereero sharro no ikkiwote. Sharro noo daafira angaana digga huuccattonke. Sharro no yineemmo wote annayi sharrama, bushunna danchu sharrama, caabbichunna tunsichu sharrama, Sheexaanu Maganu ledo sharrama. Sharrama sharrama yineemmo wote Sheexaanu sharrama, bushu sharrama yineemmo wote wolqansa taalo labbe leeltoonke. Maganu wolqa isira aliidite. Danchu wolqa bushu wolqanni roortinoota ikkiwote. Ikkiwote hatte sharro giddo qeelle Maganunnite. Na galagale huuccirihu tini Ayihudootu gobbansa hari Ayihudooti noo gara afihu gedensaanni Maganu mereero ee Qiroosi hassaawesi soorrikkinni loosu albage harawo gede hajajo aaraati huuccayohu yaate. Daanieeli xa tenne saate tenne huuccatto assawote geercho manchooti, honsawu diri manchooti. Honsawu dirinni mamiicho madaaramammo yineeti assaambayo ikkiyote mama. Honsawu diri maricho assaambayo leho. Honsawu diri manchi albira daggawo lamara hadhino mannira dagasira yaadannaati la'neemmohu tenne yannanni. Na Daniel togoo manchooti. Maganu lowo geeshsha baxamootto Daniel, baxamootto Daniel yaannosi adda. Daanieeli coyi'ra wote sammi yee Daanieeli yee coyi'ra sokkaanchu daye Daanieelira kula wote ati baxamootto Daanieeli baxamoottohu calla dia lowo geeshsha baxamoottohu ejjigi yetewodedk yaanniiti coyi'raahu. Daanieeli baxaminoho, lowo geya baxaminoho. Hatteeti mannu calla inona Maganu umisi isira Daanieelira hasaawa wote lowo geeshsha baxamootto Daanieeli yaanniiti hasaawa. Mannaho huuccahu, wolootu daafira qarramahu, wolootu xa'mowaare Maganuyiwa shiqaa manchi lowo geya baxamino manchooti. Hattoo mancho oonke gobbankera Maganu. Paaster Maganu batise maassirohe. Halaalinta Daanieeli heeshsho, Daanieeli ammana, Daanieeli huuccatto hinaasiissaate. Kayi hinaanse calla mayi aniso ikko yine agurrayita di''ikkitino. Maganu techo baalanka aneno ki'neno kaa'lenke Daanieeli gedee manna Daanieelinni roorroommo ammanatenna huuccattote manna assankera dandaanno. Hakko daafo Maganu albaanni danchu wodani, ammanate wo'mino wodaninni shinqammo hasiisawo. Maganu maassaminoha ikko. Paaster Wona Kayisayi Daanieeli maaladitiyo xajje yaannota kayisiyo. Hakku qaalu giddo noohona sorote kayinni huwatanta gede mitte hedo wora hasiroommohu. Yesuusi sarge mari woyite umi maalalosi assayi waa woyinete widiraati soorrino. Amaaru afiinni wode woyin xejj yaanno qaaluna Ingilizete afiinni towards wine yaanno. Tini woyinete yinanniti addi addi dana afidhino. Mite dimbissaatino, mite yewoyin cimmaaqi woyim burtukaanete loomete cimmaaqe gede woyim huuncame gede mule huuncine hee'ne angayitino fayyimma uyitaati horo dimbissaakitinona. Daanieeliu Yesuusi ledo amadante ka'u woyine woyim woyin xejje hiittootero Maganu qaale anfoommori baalu wodanchineemmo. Tenne kaima assi're xajje, biira, wuske agaahu hee'riro umosilla dogiyona ayino dogara didandaanno yaate. Phaawuloosino baxantino roduuwa olu daafira hasaawaho, ayyaanaamu oli daafirana Efesooni 2:12 aana ninke oli yaanno dimaalunna mundeete leyooti, ayyaanaamma te uulla gashshaano leyooti yaanni sufe coyi'rafinona techono ninke heeshshonke seekkine la'nammo hasiisanno. Aye leyooti gaawi'ya? Aye leyooti oli'ya? Qacha'ya noo manchi leyo? Fiixi'ya, anni'ya, beetti'ya leyo? So bunshete baala kaima ikkinoha badhee nooha tunsote ayyaanaame wolqa leyooti yine seekkine la'nammo hasiisawo yaate. Paaster Mootichu Batise Maassirohe suffino xa'mo'ya Daanieeli A Vision of the Prince mooticha woy mootichu beetto lainota haaqete haaqeteno ikkikkinni vision raayete lainota ajuujate lainota la'neemmona hanni konni mootichu beetti ajuuja lainohunni haransite qaalu yaannota worattonke. Xa Daanieeli tonnikki fooliishsho aanaati hee'noommohu. Daanieeli huuccattooti la'nanni hee'noommohu. Kiiro 4te 5te geeshsha la'neemmo wote manchi beetto lawaaha laummo yaanno. Hakku Daanieeli laihu manchi beetti maricho uddi'noronna maa lawaaro Daanieeli kulayi uddi'nore kulawo. Ingilizenyuyi clothed in linen, Amaarinyuyi በፍታ የለበሰ tini uddano naaloonete yiniti qeesootu uddidhanno uddanooti. Qeesootu uddidhanno uddanooti. Na Marichi lawishshaati? Lawishshise keeraanchimmate xalallete lawishshaati. Maganoho soqqantaari xalalla ikkate hasiissanno. Na Zelewaawuyaani 14 la'neemmo wote xalallete lawishshaati tini uddano. Qeesootu uddidhanno uddanooti. Hallisi aana worqe qodhinoho yaate. Hallisi aana. Nugusa ikkinota leellishshaate tini worqe. Akaalu minde birille yaanno. Mayyee tireemmore dafoommo. Maxaaffate aana la'nanni wote hakkuno qeesootu uddidhaareeti. Koye gagasinsa aana wodhitawo uddanooti yaate. Uddanote aleenni gagasinsa aana beetekiristiyaane maanno qeesootu wodhitaare lowo geeshsha biifiyo richooti yaate. Cala cala yaannorichooti. Ille lowo geeshsha biifiyo richooti yaate. Albisi banqote gedeeho yaate. Waajjishaho yaate. Illesi giirate ruqani gedeete yaate. Lekkasinna angasi giirate aana worroonni siwiili gedeete yaate. Banqote giirate giirate aana worroonni siwiili gedeete. Konne seekkine la'nanni wote maganimmasi kulawo yaate. Daanieeli waajje huxirinota la'neemmo isi albaanni uurriwote. Mannu Magano albaanni ofolla wote xa koye sirbanna dila'neemmo xa ikkinanni gede ikkanno. Maganu leellaasi wote illesinni noo gedeenni Maganu iima laa wote kubbanna sirbanna dila'nanni. Yaaqoobi haaqetenni iimi uullara iillitino masalaalenna sokkaano iimi uullara fultanna lai wote mayyii? Haaqesi kae kuni waajjishanno dargaati. Waajjanaati la'neemmo. Pheexiroosi Yesuusa mitte xagge laihu gedensaanni anni tenne qilxi'me amanda hee'noonnina hashsha wo'ma wo'naalayi gale mittona amadikki gale hattee meemo qilxi'me amandayi meemo anni kawa qolte tugi yeenna isi su'mi tugihu gedensaanni hatti wo'mitinota la'neemmo. 153 diro dafoommo jajjabba qilxi'me amada. Hakkuyi gedensaanni Yesuusi mulla tara mancho ikkinokkita afiti ani cubbaataamohona anewiinni ati fafi yaanna la'neemmo. Iyyoobino bashsho ate su'ma callaati afoommohona xa kayinni ille'ya affinohe. Ille'ya affinohe daafira xa bukote aana gongo'me ate albaanni heeshshi yeemmo yaanna la'neemmo. Daanieeli konne manchi beetto lawaha lai wote hakku ayeti kuni manchi beetto lawaahu? Yesuusaati. Worqete uddano uddidhinohu bilillete gedeeha qeesootu wodhita richo uddanosi gagasisi aana wodhinohu albisi banqote gede waajjishaahu illesi giirate ruqani gedeeti lekkasinna angasi siwiila giirate worroonni siwiili gedeete yaannohu Yesuusaati. Waajje uwiota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni dawo kayiseyosita angate ikkiseyosita la'neemmo sokkaancho. Kusawo goommesiro coyi're dafawo yaate. Maganu albaanni mannu kubbanna la'neemmo Maganu afihu gedensaanni isi maganimmasinni leellisiro maganimmasi noo gedee leelliha ikkiro waajjishaaho Maganu albisi giirate. Konne Daanieeli laiha Iyyaasuno laino. Ontikki fooliishsho 9 sayikkinna 14 kiiro aana Iyyaarikote mule mitto anga togo gotti assine rayise giddo fushshinoonni, fushshine amandoonni bise amandoha, bise amandoha mitto mancho afummo yaanno, laummo yaanno Iyyaasu. Hakkoye lai wote, ko mancho atina diinankeetinso ninke kaa'lattora dawotto yee xa'minosi. Hakku manchi ani soqqamaanote murrichaati, የሰራዊት አለቃ ነኝ። Soqqamaanote Maganu wottadarooti, Maganu soqqamaano, soqqamaanote murrichaati ani kona atewa dawommo yee coyi'risi wote Iyyaasu albaansinni kumbulli yee guluphinota la'ne. Hakkuyi gedensaanni noo dargi maassaminoha ikkino daafira lekkasi caammasi fushshara kulleenasi caammasi fushshanna la'neemmo. Iyyaasuno kubbanna la'neemmo, koye waajjiyota la'neemmo. Wole ikkinota afi wote isi albaanni uurrinohu soqqamaanote murricha Liidiya ikkinota afi wote, hakkuno Daanieeli laihu ledo hakkoye lawaaho yaate, Daanieeli laiha lawaaho. Konne Daanieeli laiha, Iyyaasu laiha wolewa mama la'neemmo? Ajuujate maxaafi aana la'neemmo. Fooliishsho 1 kiiro 12te kayinse 18 geeshsha nooha la'neemmo wote beete meqdesete giddo noo caabbichi mereero kawanna ka'a gaaha laummo yaa. Beete meqdesete noo caabbichi lamala beete kiristiyaannaati misaaleeti yaate, lawishshiishshaati. Na manchi beetto lawaahu beete kiristiyaanete mereero kawanna ka'a higanna yaa. Beete kiristiyaane uurrisahu mereerose noohu Yesuusaati. Caabbichoho zayite gooffahote caabbicho woraaho isooti. Hakku caabbicho worrayi dargi xuraawote fiyaannohu isooti. Seekke egenniyo isooti. Na kawanna ka'a gaaha manchi beetto lawaaha laummo yaa. Wona Daanieelino manchi beetto lawaaha laummohu yaa. Xa koyeno Ajuujate maxaafira 1 12te manchi beetto lawaahu beete maqdasete giddo noo caabbichi mereero kawanna ka'a higanna laummo yaa. Lekkasi jammare ali geeshsha uddirinoho yaate. Iimi alinni kayise lekkasi geeshsha ikkita iillita uddano uddi'noho yaate. Hallisi aana worqete qodhinoho yaate. Wona Daanieeli lai manchino hallisi aana worqe qodhino. Umisi dananchi waajjoho, kaadete gedee waajjooti. Waajju gerechi, waajju gerechi dananchi gedeeho, kaadete gedeeho. Umisi dananchi waajjoho yaa. Lamalki fooliishsho aana no dirrate mereero geedheho yee zuufaanete aana ofollanna afummo yiihu umisi dananchi waajjoho yaannaati la'neemmo. Maganu hegereho. Xaano illesi giirate ruqani gedeete. Daanieelira ihono sooti yaate. Na lekkasino giirate worroonni siwiile gedeete yaanna la'ne. Daanieeli laihuno Ajuujate Yohaannis raihuno isoonti. Iyyaasura ani soqqamaanote murrichaati yiihuno isooti. Iso la'io lamunku yaatena maganimmasinni leellaa wote Yesuusi tenne alame aana noote manchu maala uddire leellino daafira aye ledono hasaawate dandaanno. Iso shiqihu manchu wolu manni ledo hasaambayi gede hasaawate, hanqafate, angate kisateno dandaanno. Maganammasinni leellaa wote kayinni Maganu albaanni maala uddi'rino manchi cubbaataamu uurrate dandaanno wanna la'neemmo yaate. Na Daanieeli wolqa hoogummo yaa horo wolqa ba'ue. Wolqa ba'ue. Maganu aana albaa uurrine disirbinayi. Isi leellaa wote maganimmasinni leellaa wote waajjishaho yaate. Waajjishaho yaate. Na ajuujate Daanieeli laihu manchi beetto lawaahu Yesuusaati. Yohaannisi laihuno isooti. Iyyaasu angate laihuno iso angate bise amandoha lae ati ninkehonso ninke diinaati yee xa'mihunna ani murrichaho soqqamaanote murrichaati yiihu isooti yaate. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino roduuwa tinino maalalsiissawo hedonna halaaleeti. Daanieeli umosi Yesuusa hakkawaro lainota la'neemmo. Baxantino roduuwa paasteri hige hige Magano la'neemmo woyite Maganu leellanke woyite hiittoonni magansi'neemmoro kayisiyona miteekke isono sote wodanchitinannikki gede qummi assate hasi'reeti. Magano digalanteemmo yaa dikkino. Daanieeli umisi Magano galatate egennaminoho. Maganu haaqe uyisi woyite, haaqete tiro uyisi woyite maalalsiissawo magansi'ra, maalalsiissawo huuccatto, faarso yita, galatu yita assino manchootina wo'ma woyite Maganu albaanni galatu shiqa manchooti. Kayinnilla heeshshosi magansi'rasi tenne yannarano ikko wo'ma woyite miizaanun yexabbeqe woyim taalo ikkitinota ikkitinota la'neemmona techo hatto balance woyim miizaan woyim taalo ikkase magansi'ranke ammananke buunxammo hasiisawo yaate. Mitu mitu manni kowiicho heeshshosi giddo assino sowe kae Maganu albaa shiqa yaa wona paasteruno yaannonte gede kubbate, cancate, xarapheeyye hiiqqate ayyaanu dirrineenna ikkaa coyi lowo geeshsha dadillisaho mito mitowa la'neemmo woyte. Wolu daninnino Maganu albaanni hagiirruyi faarsa anga gotti asse Maganu widira ameen yaa lowo geya wosi'nitaa manni no. A'a hatti so'rote, hatti ba'ate, hatti bushate yaannohuno no. Maganu qaali giddo kayinni baalunkuri noota la'ne danisinna yannasi taalleenyisi horonsi'nammo hasiisaawota Maganu qaali kulaonke. Paaster Maganu maassirohe. Daanieeli togo uwi woyite wolqa hoogi woyite sokkaanchu daye kisiyosita qaalu kulaankena hanni tenne sokkaanchu kisano haranchu paaster xawisattonke. Daanieeli wolqa hoogi wote sase hige kisiyosi sokkaanchu sase hige kisamiyota la'neemmo. Tonnikki fooliishsho kiiro tonnete tona honse kiiro geeshsha nooha la'neemmo wote tonnikki kiiro aana kunaati mittichu anga dagge kissue yaa. Mitte anga dagge kissue. Hatte anga kissue wote guluchi'yanninna anga'yayi uurrummo. Isino lowo geeshsha baxamoottohu Daanieeli, ani atewa soqqame dawommona kuleemmohe noona huwati. Gotti yite uurri yiie yaanno. Na togo yiiehu gedensaanni qece yaanni kae uurrummo yaanno. Umi kisanni uurrita la'neemmo. Uurraa gede assitino, uurraanna macciishshaa gede assitino umi kisa. Wona uurrateno dandaanno, macciishshateno dandaanno. Maganu albaanni noo daafira likke dalee waajjo. Xa layikki kisanni, layikkita kisamiyote uurrummo macciishshummo. Isino togo yiie, Daanieeli, waajjitooti! Wodanikki wodanchanno gede mannimmakki Maganu albaanni shollisha jammartonkunni kayise qaalikki macciishshamino. Daanieeli huuccatto macciishshantehu sase lamala sa'u gedensaanni dikkino. Afiisinni Daanieeli tenne hedi wote huucci'ra jammari wote anga aananniiti huuccattosi macciishshantino. Sase lamala keeshshituti maltete. Ikkina mito mito wote Maganu huuccattonke isi hawiyokka isi albaanni noommote yineemmo. Huuccatto keeshshitawote huuccattonkera malte keeshshitawote. Dee'ni Maganu anga aanayi huuccattokki afiikki fulta heedheenna ati umokki shollishitto wote hakka woteeti huuccattokki macciishshantinohu. Yiihu gedensaanni kayinnilla Faarisi mangiste murrichi gashshaanchi lemiina mitto barra wo'ma sharramie. Di''isooti sharramay noohuna Faarisi mangiste halaqichi di''isooti lemiina mitto barra Maganu lede wolqa afi're sharramay noohuna wolu Faarisi mangiste murrichira aliidihu isira isita surre amadeehu no. Agurtooti konne manna agurtooti. Hakku mini minamoonke, Maganu mini minamoonke, hakku huxxamoonke yaanni sharramaahu no. Maganu yaannosita macciishshaakki gede assanno yaate. Lemiina mitto barra wo'ma sharramie. Hakkuyi gedensaanni waannootu murrichi giddoyi mittichu Mikaeeli kaa'laera dayi. Mikaeeli mittichu kaa'laera dayi. Anino Faarisi nugussa ledo hakko agurummosi yaa. Hakkuyi gedensaanni tonaalekki kiiro la'neemmote xaano manchi beetto lawaahu daye arrawo'ya mannu suume'ya kisie yaa. Wona kisamiyote hossi yee uurri macciishshi. Xa layikkita kisannasi la'neemmo. Layikkita kisiyote suume'ya kisie yaa. Suume'ya kisiyote afoo'ya fare coyi'rummo yaa. Maganu isi yaannota calla macciishshinanni sammine ofollinammora dikkino hasi'ranno, ninkeno coyi'nammora kaayyo aanno. Ani calla yeemmota sammitine macciishshe. Hattee calla macciishshitinanni ofolle diyaannona isi yaannotano macciishshinanni ninke xa'mono shiqishi'nammora kaayyo aannonke yaate. Umita kisisiyote uurri macciishshi, layikkita kisisiyote suumesi kisiyo, afoo'ya fane coyi'rummo yaanno suumesi kisantu wote. Sayikkita kisaminota la'neemmo tonaa settita kiiro aana. Xaano manchi beetto lawaahu kisie jawaachishie no. Isino togo yiie, Lowo geeshsha baxamoottohu Daanieeli, waajjitooti. Keeru atera ikkohe. Jawaati yiie. Konne yiie wote jawaatummo anino kaajjummo. Jawaatummo kaajjummo. Xa jawaatoommona, xa kaajjoommona, mooticha'ya coyi'ri yuummosi yaa. Coyi'rira macciishsheemmo jawaante afi'roommona coyi'ri yuummosi yaa. Sase hige kisamino. Umi kisamanni kae uurriyo macciishshiyo. Layinki kisamayi coyi'ra jammariyo. Sayikki kisamanni kayinni sayikkita kisami wote jawaante afi'no. Jawaante afi're xa macciishshateno coyi'rateno dandeemmona kaajjishoottoe jawaachishoottoena coyi'ri yee macciishsha jammariyota la'neemmo. Sase higeeti kisaminohu. Lowo geeshsha ani koye laeemmoti maati Daanieeli coyi'ra wote sase hige kisiyote sase hige hasaawissiyote sase hige lowo geeshsha baxamootto Daanieeli lowo geeshsha baxamootto Daanieeli baxamootto Daanieeli yaanna la'neemmo. Mito mito wote mannu naadi'nero lowo geya naaxxitinoonte. Mannu baalu ani di togooho yaannoe yitinoonte. Mannu afawa giwo daafiraati. Mitticho astamaartitte tamaarese mayyitawo mannu baalu ane togoote danchate shaqqadote yaanni coyi'raahu mayiraati lawiyo'ne yite xa'mituta tamaarete giddo mittichu qaaqqi anga kayise afa hoogiyote daafiraati. Mito mito wote mannu danchaho eweli danchaho ditogooho yaanno'ne wote lowo geeshsha naaxxa oonke'ne afa hoogiyo daafira bushaho yaanno'ne woteno mito mito wote afa hoogiyo daafiraati. Mannu yaannota macciishshinayina umonke la'neemmo gede assitaankena kayinni mannu yaannoti wo'muyi wo'ma adda dikkitino. Maganu kayinni woy Maganu sokkaanchi lowo geeshsha baxamootto, lowo geeshsha baxamootto, lowo geeshsha baxamootto yee sase hige coyi'raa wote lowo geeshsha maalalsiisaho yaate. Mageeshshi geeshsha Daanieeli Maganu albaanni baxaminoha ikkinota dimannuna Maganu sokkaanchi umisi Daanieeli coyi'raa wote sammi yee Daanieeli calla ikkinni baxamootto, lowo geya baxamootto yaanni coyi'rannaati la'neemmohuna sase hige kisamino Daanieeli sokkaanchu sase hige kisinosi. Maaneno kisa ellateo hashsha daye. Paaster Maassami danchu daninniiti tenne sokkaanchu kisano xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa Paaster yiinte gede Daanieeli sokkaanchu baxamoottohu, lowo geya baxamoottohu, addinta baxamoottohu yaanniiti woshshannasi la'neemmohu galagale galagalena. Paaster mayi aneno hatto yaae sokkaanchu yiino. Maganu qaali kayi paasterirano anerano ki'nerano danchu duduwi noosi. Hakku su'mi hakku lowo geya baxamoottohu yaannohu di Daanieelira calla uyinoeho. Mootichinke Yesuusi cuuami woyite qaalu gorduyi dayinota la'neemmona mayyaanno qaaleeti? Baxeemmohu beetti'ya konneeti, iso macciishshe yaanno qaaleetina annu anninke halaalinta Yesuusa lawate widira Yesuusi bisi widira cuuamate karsammeemmo woyite cubbonke mundeesi hayishshi'ne aagintaambe xalalleemmo woyite isi eltoyino iso lawate widira lophate sharrammeemmo woyite hakku su'mi gorduyi anera ki'nera baalanko daanno. Lowo geya baxeemmo beetto'ya Ewelicho, lowo geya Baxeemmo rodoo'ya woyim jaala'ya Yesuusi hatto yaannaati duucha hinge la'neemmohuna roduuwa'ya yaara disaalawonsa yaanno, disaalsiisawosi yaanno. Maganu maassaminoha ikko. Paaster Maganu maassirohe atino hagiidhi, hakku su'mi aterano dayinoha ikkino daafo. Lame xa'mooti gattaaeti. Mitte, hanni tenne bayira sharro daafira Maganu qaali yaannota addinni xawisattonke. Mitu mitu manni yaanni mulla yinoellana hattoori dino, hedoteella kalanqoyereeti ikkina bayira sharrooti, olaho yinayiri noori dino yaannohuno noona hanni Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Daanieeli maxaafa tonne lemoonna lemiina mitte la'neemmo wote isino togo yiie, ani atewa daammohu mayiraatiro afoottoni? Ani atewa daammohu mayiraatiro afoottoni? Xaano Faarisi halaqichi ledo qasamammora sharramammora hareemmo. Iwwaagga ዘንድ yaanno Amaarinyu. Qasamammora sharramammora harayi noommo. Hakkiinni fuleemmote hakkuyi fulummo gedensaanni Girikete gashshaanchi daanno. Hatto yaa mayyaate? Hatti sharro gooffawo. Faarisi mangiste umise qeerantawo yaate. Wona Baabiloone mangiste Meedooninna Faarisi mangiste qeelantu. Xa Meedooninna Faarisi mangiste giddooti tini sharro ikkitahuna xa Faarisete ledo sharramammora galagale hareemmona hakkiichi fuleemmote Girikete halaqichi daanno. Hakku yaa Aleksaanderi the Great yinannihunni qeelantawo yaate Meedooninna Faarisi mangiste. Na badheenni wolu no. Hizqeeli maxaafa lemina sette la'neemmo wote Lusifeeri daafiraati coyi'raahu. Gini hakkoye Lusifeeri daafira coyi'raahu Sheexaanu yee dicoyi'raahu. Badheenni Qiroosi yinanniha Qiroosi yinanni nugusichi badheenni wolu no yaate. Isi iso kawanna ka'a qolaahu no. Kuni sokkaanchi sharro di Qiroosi nugusi ledootina Qiroosi nugusi di aqime afire wolqa afire sokkaanchu Gabirieeli ledo sharrama wolqa dinosina kayi woluno wolqa afi'no. Mito mitote sheexaanu wolqa likkete alee gotti assine la'neemmoti no. Mito mito kayi horo mitteno wolqa afi'nokkiha koye di qeelamino togoo yineemmoti. Sheexaanu wolqasi Maganuyite ledo taalo dikkitino ikkina wolqasi minshaatano dikkitino. Ninke uminke wolqanni hoo'late isi ledo qasamate didandiineemmo, dinonke hatti wolqa. Maganu ledo hee'nummoro kayinni isi qeelaminoho. Na badheenni Hizqeeli lemina settete la'neemmoteno nugusaho badheenni wole wolqa no Lusiferu. Xa koye Meedooninna Faarisi mangiste murrichi badheenni no wolqa no. Hakkuyi ledo sharrameemmo. Gabirieeli ikkeeti isi ledo sharrama. Diisi wolqa afi'reennaatina wolqa afi'nohu wolu no yaate. Daanieeli tonnenna tonaa sasete la'neemmo wote Faarisi mangiste murrichi lemiina mitto barra wo'ma sharramie. Hakkuyi gedensaanni waannootu murrooti giddo mittu Mikaeeli yinannihu kaa'laera daye Faarisi nugussa ledo hakko agurummosi. Kaa'lae Gabrieeli ledo sharramanna Meedooninna Faarisi mangiste ledo sharramanna la'neemmo sharro noota la'neemmo. Hatte sharrora Mikaeeli yinannihu Yesuusi nafa kaa'lasira dangota la'ne sharro dino yaa sorote. Heeshshonke baala soodee hashsha geeshsha sharrote wo'mitino. Aye ledo sharramma hee'noommoro illete dileellaankeho, hakku ninke ledo sharramaa. Wolu ledo wole badheenni uurreeti daannohu yaate. Isooti sharronnihu waanna bire iima Yesuusi ledo sharrami. Hatti sharro cubbu tenne uulla uwi gedensaanni iilli gedensaanni ninke ledo diuurritino. Xa tenne saate caabbichunna tunsichu mereero, bushunna danchu mereero sharro no. Hatti sharro uurritahu Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne alame higaa woteeti daanno woteeti ikkina hakka geeshsha uurritaakki sharrooti. እና Daanieelin konni Faarisi nugusichinna Gabrieli mereero noo sharro jawaatteenna Faarisi nugusichi sase saaminte wo'ma giweenna dagureemmo yii. Waannu gashshaano giddoyi Mikaeeli soqqame dangotanna Gabrieli kaa'liyosita la'neemmo yaate. Hatti sharro kayinni difaarisi mangiste alaqichi woyim isira badheenni hee're sharramahu sheexaanunni kikki gooffehu qeelle digooffehona Mikaeelin Yesuusi gooffehotaati la'neemmohuna. Goofimarchote hatto ikkitella gooffona sharro no koye Maganu qaali kulanke gede. Paaster Maassami baxxantino roduuwa Maganu qaale kaimuyi gumulote geya la'neemmo woyite sharrote wo'minoho. Sharrote wo'minoho. Hatte sharro woyite lawisiisate dogate hanaffara dandiitanno. Addaaminna Hewaani aana iilli fonqolo la'neemmo woyite woyite giddeessate wolqate suffara dandiitanno. Sidiraaqi, Misaaqi, Abidinaago la'neemmo woyite giirate tugama, doobbiyu bale giddo tugama noota la'neemmo. Yesuusi ilaminohano qaaqqu hee'reenna shaate bise adhine ka'noyita la'neemmo. Hattee assihu dimanna bayira sharro biso ikkeenna Yesuusi hunate wo'ma woyite hasi'rawo diinaatina gumuloteno tini sharro jawaattenna lowo geeshsha baalanka kissaata ikkite daggaata Maganu qaali kulaonkena sharro dino dineemmo, sharro no yineno diwaajjineemmo. Maganinke ledo ikkine isi massaganna tenne bayira sharro biso ikkine isi ledo uurrineemmo yaate. Paaster Maassami, gumulote atino kayisoottona hanni tini sharro hiittoonni gooffawo? Konni mootichu beetti woyim the prince, the victorious prince yaannohu daafira qeellaataamo woyim qeellete mooticha yaannohu daafira hanni Maganu qaali yaannota haransite worinke. Yesuusi qeellete nugusaati. Yesuusi qeellete nugusaati. Sharrono yineemmote wona yuummo gede isi ledo sharramaahu isi geeshshi hirre dafi'no. Mootichinke wolqa isi ledo sharramaahu wolqanni lowo geeshsha roortinote. Cubbu yara albaanni iima isi ledo ola kayisoteno qeelame dirrino. Hakkuyi gedensaannino manna cubbu giddo eessiyoteno isi qeelamino. Yesuusi maala uddire daye qafadaminoha cubbu giddo uwinoha manna gatisinota la'neemmo. Isi qeelanna qeelannaati la'neemmo. Konnira Daanieelira 23 la'nummohu manchi beetto lawaahu Yesuusaati. Daanieeli 7 15 gashshitaari soqqantaari murrichaati, Maganu mine soqqantaari murrichaati, የሰራዊት አለቃ yinihu Daanieeli 7 15 kullihuno Yesuusaati. Daanieeli 12 Mikaeeli yinihu Yesuusaati. Mitu mitu manni hatte ammanaakkihu noo daafira Mikaeelino Yesuusaati. Goofimarchoho Maganu daga daafira uurrahu Daanieeli 12 la'neemmo. Umi Teselonqe 4:14 la'neemmote sokkaanotenni na gomichunni tenne alame daanno reetiyori ka'awote daannohuno isooti. Mikaeeli Yesuusaati. Mikaeeli, Mikaeeli yaa su'misi turgume nafa Maganu gedeehu yaa Eel yaanno su'ma afi'nohu goofimarchoho Maganu yaanno su'ma afi'nohu Mikaeeli yaa Maganu gedeeho yaate. Yesuusaati. Gabrieli kaa'late dayi Mikaeeli yinihu Faarisete mangiste sharranteennae Faarisete gashshaanchi sharrameennae 3 barra amadie wote alaqootu giddo waannu dayi yaannohu hakku waannu alaqichi Yesuusaati. Isi qeellenni. Qolaasiyaasi 2:15 Phaawuloosi isi daafira coyi'ray gashshootenna mootimma baala mulqe hune qeelletenni qeelle leellishin qeellete kawanna ka'a qola leellishinsa yaa qeelle leellishinsa seekke leellishinsa በግልጽ አሳያቸው። Mootimma gashshoote baala qeelaahu iso mootoolleho gashshitaareetina isira albaanni uurrite deffa na isi qeelaaho ikkiwote barahaho shoyilloo barra tsoomihu gedensaanni Sheexaanu fonqolasira dayino. Sase fonqolo shiqishiyose, sasentera isi qeele, sasentera isi qeele. Tenne alame aana noo wote Sheexaanu iso la'a wote maara dayitto ati Maganu beetti hunatto eraali dayitto yee huxirannaati la'neemmo iso la'a wote. Sheexaanu nafa umisi isi Maganu beettonna xarara ikkinota farciranna la'neemmo. Sheexaane tenne uulla aana noo wote qece assannaati la'neemmo. Addi addi አይነት doogo daanno wote mito mito wote jaalu widoo daanno Pheexiroosi widoo dayinosi wote no susamannota mannu daafira reyannota kulaasi wote Pheexiroosi mooticha tina iillitoonke yaanna la'neemmo. Dancha qaale lawaa la'aahura jaalaho yinayete reyitooti tina iillitoonke yaanno wote marariyo manchi fulawo qaaleeti kun. Kayinnilla badheenni Pheexiroosira badheenni Sheexaanu Pheexiroosi Yesuusi Pheexiroosi ufanna la'neemmo. Sammi yii koo Sheexaan. Ati umikki takkiina Maganu hedo la''attona yee ufanna la'neemmo. Mayyaasiiti Pheexiroosi widoonni hige Sheexaanu Yesuusira yaannote ate gedeehu reyate dasiissanno reyitooti yaate. Yesuusi reyaa hoogiro diganteemmo ninke mannu digatanno. Dayinohu reyaraati. Reyitooti yaa mayyaate? Masqalu aana hakka woteno Sheexaane qeeliyo. Mito mito wote Sheexaanu mannu doonni geeddaanno. 9,000 mancho itisihu gedensaanni hakku duuwi manni iso nugusa assi'no. Hattino Sheexaanu sharrooti. La'nanni wote nugusa ikki yaa didanchate. Ate gedeehu reyate dasira dasiisawo. Asina koye buddeena onte buddeencho 10,000 manna duushshaa mancate gedeehu reya dihasiisawo. Reyitooti, masqalu aana fultooti, atinna anni koye araara assino. Ati nugusanke ikki. Mannu buddeena calla hasi'rawo, hakkiina gata dihasiisaasi mannaho yaanniiti no. Hakkawote Yesuusi qeelino. Barahaho nafa konne kincho buddeena assi wote yii wote no mayyaate mannu gata dihasiisaasi, mannu sagale godowa calla duushshe ati. Koye xa raaho assitawo kiilaano gede manna gamba assite xagge leellishshanni kincho buddeena daabbo assitayi mannaho leellishshayi ati lowo mancho ikkate dandaatto reyittokkinni. Asmaatenya hari hattoore loosayi manna gamba assiraha ikke hee'rara hasi'rino Yesuusa. Hakkawoteno Yesuusi keeno. Na ikki wote Yesuusi qeellete nugusaati. Yesuusi qeellete nugusaati. Koye xa Daanieeli ledo noo sharrorano hatti sharro gooffehu Yesuusi Mikaeel dayihu gedensaanni hatti sharro gooffehota la'neemmo. Isi qeellenniiti gooffehu. Daanieelira huuccattosi malse higganna la'neemmo yaate. Na iso isi assara hedewore uurrisahu ayino dino. Ayino dino. Hatto yaa kayinni sharro dino yaa dikkino. Sheexaanu kawaanni qeelamiro wole doogo daanno ikkiina sharrosi diagurawo. Hatti sharro gumulo iillitaahu Yesuusi galagale tenne alame daanno wote callaati sharro gooffawo ikkiina hakka geeshsha sharro heedhawo yaate. Paaster Maassami, baxantino roduuwa, sharrote giddo hee'noommo Maganu qaali kulanke woyte shiimare ayirrara dandawo. Ani hattee dibaxeemmo, ani keeru hee'ra hasi'reemmo yaanno manni duuchaho. Mararsaa coyi kayinni hatti dandaamantaata dikkitino. Umo anninkenna amanke Addaaminna Hewaani cubbuyi uwi gedensaanni keeruyi hee'ra, baraaruyi hee'ra, qarru nookkiha hee'ra didandaamantaate. Kayinnilla mittu dandaamaa coyi no. Hakkuno maati? Tenne bayira sharro giddo qeelaa huleyo, qeelaa huleyo calla ikkikki qeeliyo huleyo uurra dandiinanni, hattee qeelle beeqqa dandiinanni. Hattino Yesuusi leyo ammanate mitto ikkate Maganoho bayiru galati iillosi. Olu giddo nafu hee'nummoha ikkiha ikkiro hakko oli hiitto goofaata anfoommo daafo lowo geeshsha hagiirsiisaa coyeeti. Maganu maassamo. Paaster Mootichu maassirohe. Gumulote huuccattonna galata ateeti shiqishattonkehu techo. Baxantino roduuwa Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara aliyyeenninna wodiidinni baxantino biiffino baatto widira yaanno birxichinni From North and South to the Beautiful Land ከሰሜንና ደቡብ ወደ መልካሚቱ ምድር yaanno birxichinni aliyyeenninna wodiidinni biiffino baatto widira yaannohunni xiinxallo assineemmoha ikkawo. Maganu maassaminoha ikko gumulate Paaster Liyo baalunku galanto. Maganonkenna Annanke galatu, ayirrinyu, guweenyu ate Maganinkera ikko. Ati qeellete Maganooti. Ate ledo sharrame ate qeelanna anfoonnihu ayino dino. Bireno xaano albirano ati qeellete Maganooti. Qeellete Magano ikkoottoha ate ammanneemmo daafira galattineemmohe. Dinninke egennootina ateeti woshshoottonkehu. Ate anfeemmo gede illenke fanoottohu ateeti. Oosokki assoottonkehu ateeti. Gatisoottonkehu ateeti. Ate baxille woleho kullammora dooroottonkehuno ateeti. Ati qeellete Maganooti, galatu atera iillohe. Mannu baalu konne qeellete Magano ammane gatawo gede, wodaninsara ati coyi'ratto gede huucci'neemmohe. Qeelle atete, wolqa atete, jawaante atete. Mannu jawaata dikkino, maala addi'no. Ayyaanaame heeshshonke ikko maalunni jawaante ninketi waaga afidhinota dikkitino. Jawaatu ateeti. Atechono Fulle loosonke loosi'neemmo wote, loosinkera ha'neemmo wote, mannu ledo xaandeemmo hasaambeemmo wote, ateti jawaata anga ninke daafuraano amaddara huucci'neemmo. Ati jawaata wolqa afiroottohu ninke ledo ikkattora, eanke fulanke baala agarattora huucci'neemmo. Hatti jawaata ate wolqa irkissankera huucci'neemmo yitecho. Ate ooso ikkinoommota qaalinke calla ikkikkinni heeshshonke leellinshammora ati kaa'linke. Ayyaanikki zayite buurinke techo soodo mooticha'ya. Arrawonke, wodananke ayyaanikki zayite buuri. Barra konne qeellete barra assinke. Cubbu aana, daafuru aana qeelle afi'nammora, maalinke aana, sheexaanu aana qeelle afi'nammora kaa'linke. Umonke, oosonke, gobbanke, beetekiristaanenke ate Maganoho sayinse uyineemmo. Galaa galle xaandammora ati kaa'linke wole wote. Huuccattonke macciishshootto daafira galata atera iillo. Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjoyi daggawo lamalawa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi wi'lay samundire Maariyaanni lamate cubbo Danieli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albaakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Atewa higgu ikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo wanjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikka boodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi Ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnina umo arangami ikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albaake yasiroommo maarokke hucciroommo su'makke woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora talalle tarrishu fushshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora talalle tarrishu fushshattora talalle tarrishu fushshattora.